Өмірге жолдама, бұл нені білдіреді? Ол маған берілген мүмкіндік. Ол жаңа көкжиектер. Ол жарқын болашаққа деген үміт. Дәл қазір аспанға көтеріліп, бүкіл әлемді жоғарыдан тамашалап, өз орныңда табатын сәт. Өмірде де ұшу кезіндегідей, дұрыс бақытты таңдау өте маңызды. Өйткені дұрыс таңдау бақыт пен табыстың кілті. Және бұл саяхатта әрбір қадам болашағымызға әсер ететінін ұмытпау керек. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді. Жақсы ұстаздарға жолығу нағыз сәттілік. Өйткені олардың білімі мен тәжірибесі мына күрделі өмірдегі компасымыз секілді. Білім қоры біздегі ең бағалы нәрсе. Сондықтан оны үнемі толықтырып отырыңыз. Және нәзік қол жүгі секілді абайлап қараңыз. Бәріміз жетістікке бақыттайтын дамушы ортаға мұқтажбыз. Олардың қолдауының арқасында биік белестерді бағындырамыз. Құрметті жолаушылар, біз төмендей бастадық. Алматы аренада ауа райы тамаша. Қонуға және жаңа шытырман оқиғаларға дайын болыңыз. Біздің авиакомпанияны таңдағаныңызға алғыс білдіреміз.